tuh Netanya pengen membersihkan ingus katanya ya, karena apa, flu kan sayang, jadinya tuh nggak enak banget tuh rasanya tuh. Buenas, es la familia Walton Tiang Jogja, Neng Nicaragua. Selamat siang, sayangku semua, apa kabar ini? Aku harap kita semua selalu sehat dimanapun kita berada ya sayang ya. For my people in Indonesia, selamat siang sayang. Aku tahu sekarang di Indonesia itu malam ya, malam dini hari, jadi semua istirahat. Dan kalau aku nggak salah sebentar lagi bulan Ramadan ya, jadi bisa buka bersama ini. Yang sayangku semua yang beragama muslim, pokoknya selamat menunaikan ibadah puasa ini sebentar lagi, semangat. For my people in Nicaragua and Central America, buenas tardes. For my people in United States, buat sayang semua, selamat siang sayang. Ini aku baru santai. Sebenarnya bukan santai ya, tadi aku hari ini nggak masak karena aku iki ketularan anak wedok. Jadi anak wedok sakit flu berat, dia batuk. Nih aku sampai berantakan kayak gini, maaf ya. Jadi anak wedok sakit flu batuk ya dek, flu cough. Jadi aku juga ikut, kepala aku pusing ya, pening soalnya kan flu-nya itu ya. Dan hari ini hari ini Netanya nggak ke sekolah karena kayaknya nggak enak banget ya. Jadi ini tadi dari pagi dia minum obat buat fresh cold, buat flu ya, buat batuk. Aku kasih. Ini tadi siang juga lagi minum lagi. Terus ini tadi habis setelah 1 jam dia minum obat, dia minum honey and lime, jadi jeruk lime sama ya senang. Katanya dia, aku mau ngeluarin ingus mami. Nah terus nanti malam juga dia harus minum, jadi 3 kali sehari. Nanti aku kasih lihat ya seperti apa ya obatnya ya, aku tunjukin ya habis ini ya. Nah tuh Netanya pengen membersihkan ingus katanya ya, karena flu kan sayang, jadinya tuh nggak enak banget tuh loh rasanya tuh, bener-bener yang nggak enak banget. Dan baru aja dia tahu belajar gimana caranya untuk mengeluarkan ingus dari hidung. Kemarin dia nggak bisa, nggak tahu ya, nggak apa-apa ya, belajar ya. Jadi ini aku tadi bikin sup, bikin mie rebus buat dia. Aku bikinin mie rebus ya, supaya ingusnya tuh bisa agak encer, terus bisa keluar ya itu tadi. Karena kan sebenarnya dia masih sakit, tapi besok tuh dia harus sekolah karena kan dia ada tarianya itu yang tarea tuh PR sayang, PR-nya tuh yang yang mengharuskan dia ada gitu, dia nggak bisa absen sekolah. Makanya kan aku kasihan juga kan, tapi ya gimana lagi, dia harus harus berangkat sekolah besok ya. Dan semoga nanti malam dia baikan ya, amin ya, doanya ya sayang ya. Kasihan Netanya kalau sakit gini. Ini tadi kan kata Netanya, mami aku itu ngantuk mami. Terus aku bilang, tahu nggak kenapa Tuhan Yesus itu membuat Netanya itu sakit flu berat kayak gitu? Karena Tuhan Yesus tahu Netanya habis pulang sekolah nggak pernah istirahat, nggak pernah tidur siang, jarang sekali. Makanya Tuhan buat Netanya sakit supaya Netanya itu istirahat di siang hari. Terus dia ngeliatin aku gini, oh seperti itu ya mami ya. Ya seperti itu. Jadi ini aku bilang, dia barusan mandi. Tadi dia makan siang dulu, baru mandi. Aku mandiin supaya cepet ya, nggak usah lama-lama mandinya. Karena kan
kasihan juga ya kalau apa namanya baru sakit kayak gitu ya, karena kan yang dia punya kan cuma aku di sini, jadinya kan ya aku harus full ya, aku kan sebagai ibunya juga harus full ya, apa menjaga si kecil ini ya, karena kan ya mau gimana lagi. Makanya aku beritahukan sama dia besok kan harus sekolah, jadinya hari ini tuh kalau bisa istirahat, dan itu nanti ini mungkin sekitar 2 jaman lagi itu dia harus copy semua pelajaran hari ini dari sepupunya yang cowok. Jadi kebetulan dia itu satu kelas dengan sepupunya. Tapi kalau orang budaya di sini itu bilangnya itu bukan sepupu, padahal itu sepupu dari budeku ya, dari itu keponakannya budeku. Kalau orang Indonesia ya itu sepupu, tapi kalau di sini enggak. Jadi aku bingung, tapi buat aku nggak masalah ya, kalau buat aku ya itu ya keluarga gitu kan, selalu membantu, dan selama mereka baik ya kita harus baik gitu aja kalau aku kayak gitu. Jadi dia sekarang aku tuh, jadi aku suruh apa anak itu biar istirahat, kalau nggak tidur ya tiduran, jangan lihat TV, jangan main Nintendo, jangan apa-apa, biar istirahat lah ya kayak gitu ya. Jadinya aku tuh yang harus, dan puji Tuhan aku itu puji Tuhan aku itu udah 1 tahun lebih ya, aku tuh nggak pernah merasa sakit ya, paling cuma badan tuh agak capek, tapi kalau sampai parah itu puji Tuhan enggak ya. Ya Tuhan tuh memang baik banget ya. Jadi Tuhan itu tahu apa yang aku butuhkan, tahu apa kekuranganku, tahu aku di sini sendirian kan, jauh dari keluarga di Indonesia, jadinya Tuhan buat aku selalu sehat. Pokoknya tuh kami tuh yang selalu berterima kasih. Jadinya apa ya, harus selalu bersyukur ya, apapun apapun kendala kita ya, apapun masalah kita tuh sayang itu jangan lupa sayang sama Tuhan. Dan kalau misalnya kita baru nggak punya itu Tuhan jangan disalahkan kayak gitu, karena itu memang dari situ Tuhan memberikan pelajaran buat kita. Jadi ini anak wedok ini agak rewel ya, udah 2 hari ini agak rewel, jadinya aku harus sabar ya, nggak boleh marah ya. Padahal aku tuh rasanya pengen marah kalau dia lupa ngerjain PR, tapi ya kasihan. Jadi ya sebagai seorang ibu kita harus tetap yo harus sabar biar si kecil itu kuat, dan nanti biar sehat, biar bisa sekolah lagi, biar semangat lagi kayak gitu ya. Ya sudah, terima kasih untuk hari ini. Terima kasih sudah temani aku sama netanya di Nicaragua. Selamat pagi, selamat siang. Buenas tardes, muchas gracias, matur nuwun, bye bye. Sampai jumpa Dek. Sampai jumpa. Terima kasih ya.